What's up guys, selamat datang. Kita kembali di Minecraft. Kita kembali bersama di Pocket Edition. Nama saya Tuan So dari Jakarta. Kita akan membuat mesin cuci. Nah, begini caranya. Oh maaf guys, Oh my god. karena masalah stres. Kita langsung saja membuat alatnya. Pertama, kita ini yang sudah disediakan. Dan ini dan air dan lapis lazuli yang sembarang guys. Ini yang warna biru. Kita langsung membuatnya begini. Taruh di belakang gini. Baru begini. Salah. Taruh begini. Dan begini. Taruh lapis warna biru. Oh, ada yang kurang. Lever. Mana lever? Ya, ini dia levernya. Tidak kelihatan karena silau sekali. Oke, selesai. Mesin cucinya sudah selesai. Oke. Sisa kita taruh baju yang harus warna putih. Salah. Ini dan ini. Oke guys. Gimana caranya? Betul caranya. Oke, itu saja. Nggak tahu bagaimana caranya masuk ini baju ini. Oke, salah.